Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi a dingin ah pawi lianpi ni khat ahi hi. Topa Jesu Jerusalem biakinnpi sungah a ki-apna pawi ahi hi. Hih pawi pen ei Catholic pawlpi a dingin ah khuaimeivak kivakin biakinn pua panin kipanin ah khuaimeivakte thupha pia in Topa Jesu hun lai-ah a apa Jerusalem biakinnpi sungah lutpih mah bangin ah tua bangin biakinn pua panin kipanin khuaimeivak deisa in ah biakinn sungah kitum a, hih pawi kum simin a kibawl hi. Tua ahih manin ah khuaimeivak pawi ni ci-in zong kiciamteh hi. Tuni in zong hih Kawlpi ah nungak siangtho gukte in ah khantawn kiciamna ngah in ah hih Maina sangah Missa biakpiakna Siadawpa makaihna tawh nai 6 le minute 15 in ah a kibawl hi in, biakinn pua mah panin kipanin ah i ngeina teng mah tawh nasiatakin kibawl hi. Ahi zongin ah live ah hong kikhah lo hi. Bang hang hiam cih leh hih live ah i khah nadingin ah a mun lem pha lo ahih manin hong kikhah nai lo hi in ah, tu-in ah tua pawite i man khit ciangin lungdamna pawi ci ni. Sister-te i khantawn kiciamna zong a man siang hi ta hi. Tu-in ah hih Topa Jesu i Jerusalem biakinnpi sungah a ki-apna pawi a ngak Judah mite en leuleu ni. A diakdiakin Simeon le Anna i lungdamna. Pasian in ah leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa leitungah hong paisak hi. Tua leitungah hong pai itna tawh hong pai Topa Jesu pen itna tawh i dawntuah kul hi. Tua manin ah kua etteh ding hi hiam? Hih Simeon le Anna in ah biakinn panin itna tawh dawntuah in, tua Topa Jesu a muh ciangin lungkim mahmah a, na silapa tungah nong kamciamsa nong tangtungsak hi ci hi. Eite in ah leitungah i ngaklahna khatpeuh i et ciangin tu-in zong i Kawlgam sungah khantoh nading lunggulh in democracy ngah ding ci-in ah kipan toto in ah hanciam in tu-in ah lamkal panin zong khatvei a kinungtolh kik leuleu ahi hi. Ahi zongin ah hihte Lai Siangtho sungah en lehang Pasian in ah na khatpeuh, na hoih khatpeuh hong piak nop ciangin a baihtakin oltakin hong pia lo a, haksatna tampi panin hong pia in, tua haksatna i thuak khit ciangah i ngah van i a manphatna i tel semsem nading hong deihna tawh zong haksatna hong pia phot hi ci-in zong khat veivei eite Khristiante in ah kingaihsun thei hi. Topa Jesu hong paina mahmah zong en leng leitungah a suah pan kipan bawlsiat haksatna thuak in ah a sih dong, ahi zongin ah bang hun ciang gualzo hiam cih leh sihna pan a thawhkik ciangin ah sihna zo in gualzo hi. Tua ahih manin ah eite in ah khat veivei ciangin leitung haksatna i thuak ciangin ah lungkham in dah in i kahnate a ngeina hi a, ahi zong tuate tawh i hehnate tawh mansak loin lametna tawh nungta in ni khat ni ciangin khuavak hong tang ding hi ci-in ah leitung thu hi ta leh kha thu ah zong lametna tawh i nuntak ding kisam a, tua munah i lametnate i ngah nadingin i ngakna i sepna ah ngaklah lua in a hun loin deihbawl in langbawl lehang zong haksatna sungah tampi kituak thei zaw hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu mahmah in zong amah a pangbette, a lang neihte amah in ah itna tawh a thuhkik mah bangin bangmah cih loin itna tawh thukkik in lungduai takin a thuak zawh ciangin ah sihna thuakin thawhkikna ngah in ah gualzawhna a ngah mah bangin eite khat ciat khat ciat in zong i leitung nuntaknate ah i deih khat ahi zongin tuate i ngah dongin lungduai in ah lampi mantak tawh hanciam in lungduai takin hanciam in lungkia loin a tawp dong i hanciam lehang kingah veve ding hi cih pen Topa Jesu i hong kamciam, Pasian i kamciam ahi hi. Tuni in ah Simeon tung mahmah zong nang pen in ah Gumpa Honpa Israel mite makaih ding na muh matengin si lo ding ci-in, ahi zongin Simeon in a kum tam khin mahmah ahih manin lungkia in ah zong ka mu tam maw, ka ngak zo tam maw ci-in ah a lungkham ta hi. Ahi zongin a sih mahmah in hong tungin tuni in ah Topa Jesu biakinnpi sungah ki-ap in amaute i Judah mite ngeina mah tawh ki-ap in vakhu tawh cih bangin ah biakpiakna pian tua bangin ah ki-apna a neih ciangin Simeon in ah lungdam in ah itna tawh hong pai Topa Jesu pen itna tawh ngakin lungdam in ah Topa Pasian na phat hi. Hih Simeon i Topa Pasian a phatna pen a dangdangte a phatna sangin ah Lai Siangtho sungah thupi zaw in nakpi takin kigelh hi. Bang hang hiam cih leh aman kum tampi ngak in ah, ngak lah in la hong pai ding hi cih lametna tawh ngak ahih manin lungdam phadiak hi. Tuni in ah eite in zong i deih thu khat, i ngah nop thu khat, i hanciam khat pen lungduai takin ngak tentan in a manphatna thei lehang i ngah ciangin ah a manphatna phawk ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah a mite hong it in, ahi zongin ah amah itna i tel ding hong deih ahih manin lam tampi tawh eite hong makaih a, i tel tak ciangin ah na hoih hong pia pan hi. Tua ahih manin eite in zong na hoih ngah ding cih pen i kilawm, i kituak, a kilawm a kituakte bekin zong a ngah hi in ah, eite in zong tua na hoih ngah ding a kilawm a kituakin a kigingsa i om ding kul hi. Topa Jesu hong pai nading mahmah zong leitung hong pai ding ciang Tonu Maria pen a kigingsa in om in, siangtho in mawhcilna nei lo in ah Pasian deihna a san theih manin amah hong pai thei a, tua mah bangin ah eite in zong Topa Jesu i san theih nadingin a kigingsa in i om ciangin, lawpna tawh ngakin i om ciangin, Zacchaeus mahmah in zong Topa Jesu a muh theih nadingin kigingin a lungsim kipuahpha in, a mawhna pan kisik kikin tua tawh Topa Jesu kiang a zuat ciangin ah Topa Jesu a mu pan, a dawn thei pan, Topa Jesu itna tawh a kisawh thei pan ahi hi. Tua ahih manin eite in ah i ngah ding thuphate ngaklah loin Pasian in a hun tun ciangin ah hong pia ding hi. Tua ahih manin tua thupha a ngah dingin ka kilawm nangin hanciam ning ci-in ah tua thupha a ngah zo dingah a kilawm mi i hih nangin hanciam ciat ni. Tuni in ah Topa Jesu hong pai in biakinnpi sungah, Jerusalem biakinnpi sungah Topa Jesu a ki-ap a, Simeon in lungdam takin a dawn mah bangin eite in zong i nuntaknate sungah Pasian hong itnate lungdam taka a dawn theite i zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.